Bonjour à tous. Après une tempête qui a cloué ma croisière poétique à Galway, en Irlande, j'ai enfin osé reprendre la mer. L'océan avait retrouvé une partie de son calme, de cette longue houle qui berce les hommes et les goélands en cadence. J'avais hâte de toucher nos côtes de Bretagne, cousines de celles d'Irlande et de Cornouailles. Les alignements confirmaient l'atterrissage et j'embouquais le chenal de Saint-Nazaire, dont le port est marqué par la lourde base sous-marine de la Seconde Guerre mondiale. L'esprit d'un ami poète nous y attend. Il s'agit de Jean-Claude Lamatabois, un marin, mécanicien de la marine marchande, irradié en 1966 dans un paradis de Polynésie. Durant toutes ces années, il s'est battu contre le crabe qui l'a emporté. Il avait rêvé d'être chef d'orchestre, explorateur de l'Amazonie, mais il est devenu marin-poète, par besoin de dire sans cesse à nos âmes ce qui l'habitait. Ce poème inédit s'appelle « Les bruits de la mer ». Il est dédié à Nolwenn. Flotte, tournoi, voltige pleine chuchotée autour des ouïes des poissons. Ce pays est trop turquoise, ultramarin. Aussi, des bigorneaux et des palourdes ont décidé de repeindre de toutes leurs couleurs les galets et le varech déchiré par le ressac. Cette terre délire, alors la mer, ballottée, se lance dans le vide, et les mouettes rieuses murmurent le silence. Le ciel arrogant permet au soleil de caresser un bateau, et moi, ignorant ses prétentieux, j'écoute la mousse qui savoure le sable. Ô plage de ma jeunesse, que tes flaques miroirs restent ce bruit, houle de marée haute, afin que toujours je me souvienne que les vagues qui habitent mon cœur et les dunes léchées par les légendes des vents d'ouest n'ont pas disparu ou fait naufrage. Je me rappelle que chaque bouffée de sel n'est semblable à aucune autre, et, face à l'océan encore mystérieux pour longtemps, je suis l'unique regard à la recherche de l'espoir. Un petit crabe est venu près de moi. Avant de partir, j'ai serré sa pince. Bon vent et bonne mer.